Teman-teman, tahu nggak? Ternyata suara di leher kucing itu bukan cuma karena dia ngantuk loh. Ada rahasia besar di baliknya. Yuk ikut Dinda bongkar 3 rahasia dengkuran kucing. Rahasia pertama, kucing mendengkur karena dia lagi ngerasa happy banget. Itu cara dia bilang, I love you, ke kita saat dielus. Manis banget ya. Bukan cuma karena senang. Getaran dengkuran kucing itu ajaib loh. Getarannya bisa bantu nyembuhin luka dan bikin tulang mereka lebih kuat. Wah, kucing ternyata punya kekuatan healing. Pernah dengar kucing mendengkur kencang pas jam makan? Itu rahasia ketiga. Mereka lagi pakai suara ajaib biar kita nggak tega dan langsung kasih mereka makan. Pinter banget kan aktingnya? Yeay, alhamdulillah. Detektif Dinda berhasil pecahin misteri dengkuran kucing. Misi selesai. Teman-teman pencinta kucing, jangan lupa kasih elusan ekstra buat anabul kalian ya. Biar kita makin semangat bongkar rahasia sains seru lainnya, jangan lupa pencet tombol like dan subscribe channel Dinda Usa ya. Yang punya ide buat misteri sains selanjutnya, langsung komen di bawah. Bye-bye.